Kāti ake rā e te māngai e waiho karere ana he rapono e te toko tonutanga. Tēnei rā mātou, ko tō iwi iti nei, e whakahoki ake nei ngā reo whakamoemiti, whakakorōria, whakawhetai ki mua anō ki ō koutou aroaro. Mō ā koutou tini manaakitanga, mō tō koutou ārahi, manaaki tiaki i te iwi i pae ki runga o Kēmureti i tēnei rā. Otirā tēnei mātou ka inu tenei ki a koutou e Ngariki, kia tatu rawa mai anō rā koutou ki waenganui i a mātou i tēnei ahiahi, kia āta wetewete ai, kia āta kōrerorero ai, kia āta wānangananga ai i ngā tini āhuatanga, i ngā tini kaupapa kua horahia mai nā e koe ki runga i a mātou. Otirā kia āta tirohia ai e mātou e Ihoa te anga whakamua, A o tō tātou, o tō mātou hāhi, o tōu māramatanga, e ū tonu ai mātou e Ihoa ki roto ki tōu korōriatanga. Tēnei rā ka pau ake rā wēnei inoi ki roto ki a koe i ngā wā katoa, māu anō hoki rā e te māngai kei roto hei kaitautoko mai, āianei, āke nei, āmine.